Gyfeillion, gai ddiolch i chi am eich croeso cynnas arferol yma i'r Crwys. A gai ddymuno blwyddyn newydd dda i chi, ac yn arbennig heddiw ystwyll goleuedig dedwydd i chi gyd. A hitha wrth gwrs yn cyfnod yr ystwyll. Ac dyma'r darlleniad os gai ar ddechrau'r gwasanaeth fel hyn. Yn dod o'r ail benod o Efengyl Mathew. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlem Judea nyddia brenin Herod, daeth sêr ddywyniad o'r dwyrian i Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom ei serenef ar ei chyfodiad, a daethom i waddoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offuriad ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble yr oedd y Mesia i gael ei eni. Hateb oedd y Methlehem Judea, oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Judea, nid y llia fwyty o lawer ymysg tywysgogion Juda. Cynnwys ohono ti y daw allan ar wynydd, a fydd yn fugail ym mhobol Israel. Yna galwodd Herod y ser ddiwyniad yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd roedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch y fanwl am y plentyn, a fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i mina hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seran y welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros i'w chlaw y man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Sythiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad, ar hyd ffordd arall. Byddai bendith Duw ar ei air i'n calonau. Mae gen i nid stori'r plant, os oes ddim llawer o blant yma, dwi'n gweld. Ond fel gwyr rhai o'na chi, dwi wrth y modd erbyn hyn efo'r dechneg o os na blant i gael stori plentynaidd. A mae hynny yn gymorth mawr i ni weithiau. Ac ar ei ambell un ofyn mi ar ddechrau'r gwasanaeth, beth oedd y bythodyn yma o'n i'n ei wisgo. Ac o'n i wedi meddwl bod o yn addas i'w wisgo heddiw, oherwydd hwn ydy banner newydd Parch Brycheiniog. Wedi gael o ers ta blwyddyn. A mae rhain o chi sy'n gyfarwydd ar Parch, dwi'n gwybod yn ymwybodol iawn o'r beacon yna, oedd ar llosgi. Dwi'n ddim yn gynaladwy iawn, a dydym yn dda iawn i'r amgylchedd. So be wnaethon ni ar ffurf stori, hefo cymorth neb llai na Michael Sheen, a mi gafon ni chydig bach o sylw am y peth, os cofiwch chi. Dros biliwn o bobl hyd y lled y byd wedi clywed am Banna Brycheiniog. A pan wnaethon ni weld y symbol yma gyntaf, be wnaethon ni yn meddwl am y goron? Coron y brenin Brychan. Gwahanol iawn i Herod, oherwydd ar ei Brychan sefydlu'n do ar hyd a lled Ewrop gan gynnwys Llydaw, Cernyw a Chymru, sawl cymuned Gristnogol drwy blant. Ac un o'i blant, wrth gwrs, oedd Myleri. Dyna'r enw roeddon ni i'r ferch. A hitha wedyn yn perthyn i Ddewi Sant ei hun. Coron brenin sydd yn dda. Ac fel bachgen o Sir Feirionnydd, fyddai'n hoff iawn o'r anogaeth yna i dyrchafu fy llygaid i'r mynyddoedd.
Mae gennym ni afonydd a mynyddoedd. Ond yr un peth dwi am i chi dynnu sylw ato fo ydy ryw noson pan o'n ni ar grwydr yn ardal Cilfynydd a Nelson. Mi benderfynas i grwydro fel oedd yn rhywun ni yn yn arwain ni. A mae gen i ferch yng Nghyfres sydd yn dweud wrtha fi o hyd, you live in the moment, don't you, Aled? Wel, yn llawn. A crwydro nes i megis ar ddamwain i gyfeiriad Aberfan. A da ni gyd yn gwybod am y lle hwnnw a'i hanes. Ac o edrych yn ôl, sylwi wnes i bod na un seren oleuedig iawn uwch y pentra. Wel, mae yna bobl sydd yn deall y pethau yma yn dweud mae nad seren oedd hi, ond planed Jupiter mae'n debyg. Wel, rwan dwi'n gwybod. Ac meddwl nes i pan oedden ni'n trafod y symbol newydd yma i Bana Brycheiniog. Os edrychwch chi o gyfeiriad Libanus gyda pen y fan yn gwasgu rhwngtho chi. A mae'r seren honno fel pe bydda fo drost y cymoedd. Drost llefydd fel Aberfan. Ac i bawb ohono ni sydd yn cofio'r diwrnod hwnnw, seren Aberfan fydd hon tra byddwn ni. Weithiau mae Duw yn harwain ni wrth edrych ar yr hyn sydd yn cwmpas ni, i weld rhywbeth sydd yn gwbl unigryw, yn cyfeirio ni i le gwell, gweitha helynt byd. Gadewch i ni fwynhau gweld ser, hyd yn oed pan maen nhw'n blanedau. Amen. Gadewch i ni nawr ganu yr emyn, chi 61 os dwi'n dilyn y drefn, 61. O Dduw ei nerth mewn oesoedd gynt, sy'n gobaith am y ddaw, yn lloches rhag y stormydd wynt, a'n bythol gartref draw. 61.
weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am yr oedfa hon, am yn cymdeithas ni, yn trafod ni, yn gwrando ni, yn canu ni. Da ni'n gofyn arna ti o arglwydd i addurno'r cyfan at bresenoldeb. Wrth i ni wrando ar dy air di, ac yn fwyaf arbennig wrth i ni nes ymlaen yn y gwasanaeth hwn i dorri bara, i ymgymryd ar gwyn, ac i ni ddatgan a chyhoeddi o'r newydd marwolaeth Iesu drosto ni a'i atgyfodiad. I gefndir helyntion byd, a'r erchyll beth sydd yn digwydd heddiw yn Gaza ac Israel a'r llain gorllewinol. Fe ddygwn ni y lladd, y dioddefaint y galar, a brofir yno ger dy fron. A hefyd yr hyn a geir mewn mannau eraill megis yr Wcrain. Fe styriwn ni'r gwahaniaeth rhwng y gair tangnefedd a heddwch. Gan amla dymuno tangnefedd fyddwn ni'n gilydd. Ond efallai heddiw y mae heddwch yn fwy perthnasol. I ni atal y lladd, i greu heddwch a chymod a thangnefedd. Uwch ser Bethlehem, fe ddeheuwn ni am gyfiawnder, am newid byd. Fe weddiwn ni ar ei frenhinoedd daear, beidio a'i lladd, beidio a'i malais, beidio a'i hunanfeddiant, ac ymroi i fyd gwell. Da ni'n gofyn arna ti arglwydd i fendithio ni yma yng Nghymru ar gyfnod o newid. Fe weddiwn ni drost Vaughan Gething a Jeremy Miles a Mark Drakeford. A phawb sydd yn gwasanaethu ni yn y Senedd. Fe weddiwn ni dros aelodau seneddol. Fe weddiwn ni dros Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol. Ac fe fynnwn ddweud arglwydd y bo lle i wella. Bydded i ni fod yn fwy na hyn. Bydded i ni fod yn well na hyn. A bydded i ni ragori. Bydded i ni ddyhau am yr amgen, yr ystwyll hwn, i fod yn well. Fe fynnwn ni hyn o dad, gan gofio yr rhai a gollwyd yn plith ni. Yr rhai yr ydyn ni'n galaru drostyn nhw heddiw. Yn arbennig y rhai a gafodd eu crybwyll yn gynharach. Fe gofiwn ni bawb a thibio ni yn ystod y flwyddyn hon. A dyma nhw'n bendith a chysur wrth i ni ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr ynwyd yn y nefoedd, sancteiddiad denw, deled y deyrnas, gweler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaeareb. Dyroi ni heddiw yn para benyddiol, a maddau ni ein dyledion,
fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac na carwain ni i brofedigaeth. Beth y gwared ni rhag drwg, nes eiddo tiw deyrnas, neth a'r gogoniant, noes oesoedd. Amen. Diolch am ddyddio hefo fi. Gadewch i ni rwan gannu yr emyn nesaf, os dwi'n cofio nawn, 867. 867. Heddwch ar y ddaear lawr, gan ddechrau yn fy nghalon i. Heddwch ar y ddaear lawr, yr hedd a fwriadwyd un. 867. Bydded ngeiriau a myfyrdodau ein calonau yn awr a phob amser arglwydd yn gymeradwy ger dy bron di, ein craig a'n prynwr. Amen. Eithant yn ôl i'w glad, ar hyd ffordd arall. Eithant yn ôl i'w glad, ar hyd ffordd arall. Be wyr yng nghyfeillio ni, fy mod i wedi bod dros y dolig, wedi ymroi oherwydd helyntio'n byd, a'r dyhiad i gael rhyw fath o fendith amgen yn ystod cyfnod mor ofnadwy. Mi fuas i yn addoli gyda'r Mwslemiad, yma yn Dar Elwstra, nid nepell o fan hyn. A dwi wedi mynd, peidiwch â deud wrth neb, cofiwch bron a bod yn annibynnwr erbyn hyn. A weithiau fyddai'n bresbyteriad. Ond addoli yn Efalisa ar noswyl dolig, yr eglwys yn llawn. Gwasanaeth bach dwyieithog hyfryd. A pawb yn cyfrannu o'i hetibeddiaeth Gristnogol rhagorol. A dydd Sadwrn dwytha, mi es I draw i'r synagog yn Cyncoed. Ac addoli hefo nhw. A meddwl nes I ar amser fel hwn, placing your bets yn ysbrydol, maen nhw'n dweud. Pe byddwn nhw'n mynd i'r tri, swn i'n weddol saff. A dwi'n saff i'r ystyr bod pob un ohonyn nhw yn honni, a nina fel Cristnogion yn honni, yn bod ni'n addoli Duw Abraham. Banno, da ni'n dechrau.
da ni'n addoli Duw Abraham. Ac un o'r pethau ni'n ei gofio pan o'n i'n meddwl am Abraham oedd ffrae ddiwinyddol enfawr gefais i, hefo bobl o ffwndamentaliaeth Efengylaidd eithafol o America. Dydy pob peth o'r dwyrain ddim yn dda, dydy pob peth o'r gorllewin ddim yn dda chwaith. A rhai ohonyn nhw yn ceisio perswadio bobl yn eglwys ni. Ond iddyn nhw gyffesu be oedden nhw isio. Ac ond iddyn nhw gael ddigon o ffydd, mi fydda Duw yn rhoi bopeth oedden nhw'n gofyn iddyn nhw. Health, wealth and prosperity. Sa fo'n wir, swn i'n eitha cyn ar y busnes prosperity na. A'r health and wealth hefyd. A mynd i'r mrafal a nhw'n ddiwinyddol, ac egluro iddyn nhw bod nhw'n drysu dau ddyhiad diwinyddol yn yr ysgrythur. Oherwydd roedden nhw'n dweud yn rhinwedd y groes, mae bendithion hynny wedi roed i ni. Ac yn trio dweud wrthyn nhw, pobl Moses da chi. Os ydych chi'n ufuddhau i'r gyfraith, os ydych chi'n rhoi yr arian i mewn yn gywir yn y slot machine ysbrydol, mi gewch chi yr outcomes. Fel tynnu machine. Ond nid dyna beth oedd bendith y groes. Llenwch chi waith Paul a be gewch chi di darlun cyflawn iawn, taw gwireddu llawnder yr addewid i Abraham nath y groes. Does dim rhaid i mi ddweud wrth Presbyteria, dwi'n gobeithio, mae cyfryngau gras yda ni gyd. Cyfryngau addewid Duw. Ac yn Iesu, yr hyn a gyflawnwyd, oedd addewid Abraham. Addewid Abraham. Ac yng nghanol helyntion byd, cofio wnes i am fynwant yn Pentra Deiniolen, lle ro'n i'n beryglor am y tro cyntaf. A rhaid i mi gyfadda, do'n nhw ddim wedi clywed yr enw Hebraeg yma. Neu ddim wedi mynd i'r afal a fod ddiwinyddol. Tan i mi glywed o ymysg chwarelwyr Deiniolen. A fe wyr rhaid na chi sy'n dod o'r ardal honno. Sut y bydda yr chwarelwyr yn gorfod barginio hefo'i gilydd. Ac yn ynghyfnod i yn Bethesda ac yn Deiniolen, roedden nhw dal i gofio teuluodd y bradwrs, os cofiwch chi. O'r rhan fwyaf hwnnw'n eglwyswyr yn peidiwch am fewn i hynny. A dwi'n meddwl am y chwarelwyr yma gan gynnwys teulu yn Haid. A bron pob ewyth o'r geni yn mynd i'r chwaral. Yn had yn stiward yn y chwaral. A meddwl amdanyn nhw yn gyfarwydd ar damwynia, a'r marw, a'r lladd hwnnw. Yn adeiladu ysbytai. Ac yn darparu mynwentydd iddyn nhw hunan. Ac yn ardal Deiniolen, yn rhoi yr enw Macpela ar y fynwant. A beth ydy arwyddocad hynny, dwedwch? Ro'n i yn y synagog ddiwygiedig rhai wythnosau nôl. A cyfaill agos i mi sydd yn cymryd y gwasanaeth.
A maen nhw'n cymryd o'r llwythiadur rhyngwladol ar gyfer eu darlleniadau. A'r peth bach dan dimlad i gefndir helyntion byd. Pam roedd yn gorfod darllen yn ôl y drefn, hanes Sara a rhoi genedigaeth i Isaac. A hitha yn mynd i ddrwg dimlad yn te efo Hagar. A Hagar a'i mab Ismael yn cael eu taflid allan. A dychmygwch chi gefndir yr hyn sy'n digwydd yn Gaza heddiw. Pam yn god darllen y darn hwnnw, lle roedd na bryder ynglyn a fydda Hagar a'i mab Ismael yn cael dŵr i'w yfad a bwyd i'w fwyta. Mae gen yng nghyfeillion Mwslemaidd i derm dwi'n hoff iawn ohoni hi, inshallah. Dwi ddefnyddio fo gyda gwen ar yngwyneb pan dwi'n gwneud blerwch ofnadwy a mae'n troi allan yn oce. Dwi'n dweud ewyllus Duw o hwnna. Inshallah. A mae Duw yn dydi fel mae Duw yn gyson oherwydd ei gariad a'i drigaredd a'i ymrwymiad i ni mewn cyfamod Abraham. Yn gofalu drosto ni. A mae o megis yn canfod Hagar a'i mab. A mae Duw yn dweud wrthyn nhw bod ynta hefyd yn blentyn Abraham. Ac y bydda Duw yn anfon dŵr i'r plentyn. Ac y byddai yn tyfu maes o law yn ddyn cry cyhyrog. A bydda ynta hefyd yn troi yn genedl. Y rhyfeddod ydy gweitha yr ymrafael, gweitha'r anghydyfod rhwng Sara a Hagar, rhwng Ismael ac Isaac, ydy bod y ddau ohonyn nhw wedi dod at ei gilydd i gladdu Abraham mewn lle o'r enw Macpela. Dwi'n meddwl bod o'n beth eithriadol o hyfryd. Bod chwarelwyr Deiniolen yng ngwyneb caledu i bywyda a'i gwaith wedi cydio wrth yr addewid hwnnw. Gweitha helyntion byd, gweitha caledu y marw a'r lladd. A lladd chwarelwyr oedden nhw. Naillai trwy ddamwynia neu drwy'r llwch. Neu byth anghofio hanes gweinidog arbennig yn llawdrwm o'r pwlpid hefo chwarelwyr Stiniog yn y gynulleidfa a oedd yn pysychu trwy'r gwasanaeth. Ac fynta'n ferniadol iawn bod nhw'n gwneud sŵn yn ystod yr oedfa. Da chi'n dawel iawn, boes. A rhywun yn egluro iddyn nhw. A felly mae y llwch yn effeithio ar bobl. Ac os na fedar rhyw dipyn gweinidog digymod a sŵn y llwch, doedd o ddim yn gymwys i weinidogaethu mewn lle fel blaenau. Macpela. A dwi wedi bod yn trio dysgu chydig bach o Arabeg. Oherwydd dwi wedi dysgu erbyn hyn, mae un o'r ffyrdd mwyaf effeithiol gallwch chi gael
i agor byd a diwylliant a cyfeillgarwch bobl, ydy trwy dysgu i geiriau nhw. Mae hynny yn dangos iddyn nhw bod chi'n eu parchu nhw, bod chi yn barod i ddysgu ganddyn nhw, a bod chi'n fodlon iddyn nhw i ychwanegu rhywbeth ato chi. Byddach chi fel arall dim yn ei dderbyn. Ac felly mae gennon ni'r serddewiniad yma. Y doethion o le gwahanol iawn iawn yn gweld seren, yn gweld a ddewid, ac yn dirnad yn ei heneidia ynghyd â'i gallu i chwilio am rhywbeth amgen. Ac o'r chwilio i ddysgu, ac o'r dysgu i addoli. A maen nhw'n dŵad pethau bach at Herod. Dwi'm yn cofio a'i lladd i'w wraig ta'i fam yng nghyfraith nath Herod gyntaf. Edrychwch o fyny'n Wikipedia. Dwi'n siŵr bod o'n gywir yno. Doedd o ddim yn ddyn neis iawn. Dwi'm yn meddwl swn i'n licio ei wahodd o i ginio. A mae gen i gof sy'n peri mi wenu erbyn hyn. Yn y cyfnod hwnnw pam roeddan ni yn mabwysiadu ac ymythu plant, pan oedden ni'n ben llun, oedd ambell un ohonyn nhw, be di'r gair da ni ddefnyddio yn y byd addysg, dwch? Heriol? Ac o gen i jôc di chwaith iawn, bod fi'n arbennig o hoff o Herod. Ges i fy hun mewn traffath efo un gweithiwr cymdeithasol oherwydd mi ddweud y jôc yna. A rhaid i mi egluro mae jôc oedd hi. Ond weithiau mae jôcs yn ddi chwaith. Dyn creulon oedd Herod. Ond dyn falla fydda'n deud, mwyn iddo fo oroesi ac mwyn iddo fo ffynnu, o'r rhaid iddo fo sathru ar eraill a'i lladd nhw. A'r unig beth gallaf mo'i wneud, wrth gwrs, oedd derbyn brenin arall yn y tir. Brenin. A mae'r gair yna yn peri ofn a phryder iddo fo. Pwy ydy'ch hoff arwr chi yn hanes Cymru? Pwy fydda ar brig y rhestr o'r brenhinoedd a'r tywysogion yna? Pa un fydda chi yn mwynhau i weld fwyaf? Mi ddwedaeth â chi pwy di'n ffefryn ni. Ydy Owain Gwynedd. Am 3 rheswm. Yn y lle cyntaf, ar ei orchfygu beddinoedd Harri'r Ail sawl tro. Sawl tro. Ond ydych chi fwy tebygol yn ysgolion ni, dydych yn arbennig yn yng nghenedlaeth i wybod am Hastings y mwy na giwlo. Dyna dristwch y peth. Yr ail beth am Owain Gwynedd oedd, roedd ei filwyr o meddan nhw eisiau llosgi eglwysi'r Saeson, oherwydd bod nhw wedi llosgi eglwysi ni.
A mae yna hanes am Owain Gwynedd yn deud wrth i filwyr, na, da ni well na nhw. Da ni ddim yn gwneud hynna. Ac oni fydda fod dwedwch yn rinwedd i ni yn y byd da ni ynddo fo, pe bydd yna rhywun yn y dwyrain canol, rhywun yn Rwsia, a rhywun mewn mannau eraill am yna ryfeloedd. Lle bydd yna rhywun yn deud, da ni'n well na hynna. Da ni'n well na hynna. A gafwyd sgwrs ddifyr hefyd ynglyn â teitl Tywysog Cymru. A dwi'n meddwl bod yna ots gan Owain os oedd yn frenin neu'n dywysog. Yr hyn oedd yn cyfrif y fo oedd, mae fo oedd arweinydd Cymru. Y gair tywysog yn dderbyniol, oherwydd os dwedwch chi'r gair tywysog yn ddigon aml efo acen wyddelig yn ddigon hir dros y canrifoedd, mae'n troi allan i fod yn tisiwg. Arweinydd gwlad. A dwi'n dychmygu'n cyfnod Owain Gwynedd, mi o gan hyd yn oed traws fynydd brenin. Y brenin. Dyn a oedd yn fwy na'r hyn yr oedd yn arfer bod oedd Owain Gwynedd. A stori arall dwi'n licio amdano fo, ond peidiwch a deud wrth yr eglwyswyr, cofiwch, ydy bod o wedi meiddio herio ar chesgob Caergaint ynglyn â dewis esgob i Fangor. A gafon nhw andros o ffrau. A be dwi'n ei fwynhau fwyaf oedd, bod nhw wedi esgymuno Owain Gwynedd dyan. Be nath o ffeiriadon cythryblus, chwildrywedig, argoeddiedig, rhagorol Bangor. Ond pan farwodd Owain Gwynedd, oedd ei gladdu fo o dan y brif allor yn yr Eglwys Gadeiriol. Ffordd arbennig eglwysig o ddeud, i gythral â chi. Mae yna frenhinoedd da, a mae yna frenhinoedd drwg. Brenin drwg oedd hwn. A mae'r doethion yma'n dod, a mae'n bachu ar i geiriau nhw, a be maen nhw'n ei ddeud. A mae'n fodlon yn mynd ymhellach gan dybio mae'n debyg y bydda fo yn dangos iddyn nhw lle oedd y brenin newydd yma ar y Parch. A dyna chi y wyrth. Bod nhw'n mynd oddi yno a bod nhw'n canfod. Ac o'r canfod maen nhw'n addoli. Pa iaith dybad? Pa iaith ar i'r ser ddewiniad a Herod i ddefnyddio wrth gyfathrebu a'i gilydd? Tybed, a gafon nhw rhywun i gyfieithu nhw. Ac yn y cyfieithu, a gafwyd rhyw fath o gamddealltwriaeth. Gwyddon ni ddim. Dwi'n cael traffath ofnadwy wrth siarad Arabeg. Bo fi'n gwneud hynny efo acen gog. Ac yn y mosg mae gen nhw derm, achlan was achlan, sydd yn dweud croeso chi yma. Ond y draffath ydy, mae yna gloc arbennig yn yr iaith Arabeg, sydd ddim cweit yn Gymraeg. Ond rargian fawr, fedra i ddim peidio dweud achlan, yn lle achlan. A weithiau,
Pan fyddai'n trio'r geiriau mae fydda wedi dysgu yn y mosg, maen nhw gyd yn helpu fi. Ond ges i'n dda di Gwenar. Ar fi ddymuno dda ddyn nhw salam aleikum, mae nhw'n dweud aleikum salam wrth aina. A mi drodd un ohonyn nhw rownd a dweud, bore da. Gwenu nes i, os dweud bore da nath o am 1:00 y prynhawn. Ond droedd y dymuniad yn ddigon da yn doedd. Ar y wyllus i adeiladu a gwneud tegwch. Yno'n hyfryd. Gwn i ddim amdano chi. Ond dwi erbyn hyn, oherwydd bod fi'n mynd i oedran, yn licio'r cyfarwydd. Dwi ddim mor obsesiynol a phawb arall. Mae'r ferch yng nghyfraith yn dweud bod fi yn byw in the moment gyda hitha. A dwi'n mwynhau byw in the moment. Ond mae mor barod yda ni, dwedwch, i newid meddwl, i ganfod ffordd arall, i chwilio am yr amgen. Ond nid hynny, dwedwch, ydy ffydd. A bod ni'n mentro credu yn y pethau hynny sut i hwnt i ni. Ymeiddio credu mewn posibiliadau sydd ymhellach na ni. I ganfod ffordd arall. Mae yna bregaeth gyfan yn does yn ystyr ac arwydd y cad, yr aur, y ffys a'r myr. Erbyn hyn, dwi'n gwenu ar brofiad arbennig Iesu, pam o'n i'n ficar ym Mhenys ar Waun Undolig. A mae'n rhyfedd iawn, mae yna un o'r plant oedd yn Eglwys Pens ar Waun yn byw yn yn hardal ni'n Cilfynydd, a mae'n dda iawn ymysg addysg Gymraeg. Ac oedd hi'n cofio mi, atgoffa fi dwrnod o blaen. Mr Edwards, meddai, ydych chi'n cofio pa mae'r fi fynd ar dan yn y Gwasanaeth Cristnogol? Dwi ddim y fath o beth ydych chi'n anghofio na chdi. Pa mae plentyn yn mynd ar dan yn y Gwasanaeth Cristnogol. A hwnna'n brofiad newydd iddi hi. A cofio wnes i ynglyn â chyflwyno pethau newydd a syniadau newydd. A cheisio datblygu a draddodiad. I freuddwydio, os mynnwch chi. I freuddwydio am rhywbeth sydd yn fwy ac yn well. Mi ges i'r fraint yn 1999 o fod yn un o'r pregethwyr hynny, bregethodd yn y gwasanaeth, i agor bryd hynny y cynulliad. A meddwl nes i am y peth hwnnw sydd yng nghanol Eglwys Gadeiriol Llandaf, yr Epstein. A Christ in Majesty. A pregath 2 funud oedd hi. Mi ddos i'n hyfryd o gyflym. Doeddwn nhw ddim am rhoi mwy na 2 funud i mi. Ac oedd hi'n dechrau hefo'r geiriau, today we dare to imagine. Dwi wedi chadw hi, gofiwch. Dwi'n yn cadw pob pregath, ond dwi wedi chadw hi.
Today, we dare to imagine. Dan deimlad wythnos yma, yn emosiynol iawn i ddigwyddo chi. Mi es I weld y ffilm honno One Life, sef hanes Nicholas Winton, y gŵr arbennig hwnnw a chubo dros 200 o blant bach Iddewig rhag yn Natsiad. A dwi'n siŵr bod chi fel fi'n cofio y tro hwnnw ar raglen Esther Anson pam ar ei hi ofyn oes rhywun y fan hyn oes a dyled iddo fo am yr hyn o wnaeth o. A fynta beth bach yn troi rownd. A gweld yr hair oedd o wedi I hachub yno. A mae yna ddarluniau does yn y cyswllt hwnnw o bawb sy'n deud wrthych chi, gallwch chi ddim gwneud hynna. A feddwedwyd wrtho fo, gallwch chi ddim wneud hynna. Fedwch chi byth lwyddo. Ond llwyddo wnaeth o. A chofio wnes I, y noswaith honno pa mae'r I fi cael sgwrs efo Sian Lewis o'r Urdd, hi yn dweud beth am I ni fod yn genedl noddfa yng Nghymru, ac I ni canfod ffordd I sŵn cwymp cybl, I ni ganfod ffordd I ddod â ffoduriad yma I Gymru, I ganolfan yr Urdd. A fe ddwedon nhw gyd na. Fe ddwedodd y swyddfa gartra, na. A dwi'n cofio y bora canlynol yn meddwl I mi fy hun, be dwi'n neud rwan? Ydw i'n derbyn na fel atab? O, do I dare to imagine? Ar hyn wnaethon ni casgliad bychan ohono ni. Oedd mynnu bod nhw'n dod. I herio byd. A perswadio. A pan ddwedwyd na eto I perswadio drychefn. A dwi'n gwbl argoeddiedig bod y cynllun hwnnw gafwyd I bobl Afghanistan yn yr Urdd ac wedi hynny bobl o Ukraine. Ymysg y cynlluniau ar gyfer ffoduriad sydd ymysg y gorau yn y byd. Y gorau yn y byd. Dwi ddim yn gwybod am unman arall ar wyneb y blaned, lle ar yna genedl ddweud, da ni am eich croesawu chi, a chroi chi yn adeilad diwylliannol gorau'n gwlad ni. A dwi'n cofio fel sef o'n ddoe, istedd yno wrth drws cefn canolfan yr Urdd yng Nghaerdydd, yn disgwyl y teulu bach cynta trwy'r drysa cefn. Mi gafon nhw I fewn trwy drysa cefn oherwydd gyda ni ofn amdano nhw trwy drws ffrynt. Fe bydda yna helynt a checri. A dwi'n cofio derbyn y teulu cynta. A dwi'n cofio ar y ferch fach o'i ganddyn nhw. Ni methu glir a dirnad sut fydda fo I ni derbyn nhw a sut fydda foedden nhw I gael I derbyn. A dwi'n cofio y ferch bach yn cymryd I bys ac yn dilyn ar wyddfardd yr Urdd. Fel y triangl hwnnw. A dydy o'n rhyfeddol, dwedwch, bod sawl un o'r plant hynny a ddaeth yn ystod y dyddiau hynny – wedi mynd I ysgolion Cymraeg.
a bod nhw yno heddiw mewn ysgolion fel Hamadrwyad. Oherwydd bod ni wedi meiddio yma yng Nghymru i beidio derbyn y gair na. Ac i arddel ffydd. Ac i geisio ffordd am genach. Dwi'n siŵr hwla yn y byd y biwrocratia sy'n trefnu'r pethau yma bod yn llun i benni lawr ar ryw datbod hwla. A mae'r rhain pobl ffydd, yn meiddio gweld yr amgen. Maen nhw'n cael breuddwyd ac yn meiddio gweld yr amgen. Yr atgof hwnnw Mhenus Arwain, o un rhiant yn dod ata i a dweud, da chi ddim wedi gwneud ym mhlentyn bach chi yn un o'r doethion. A dyma mi'n deud wrthi chi yn holl wybodus, i mi gofio dydy'r Efengyla ddim yn deud bod yna 3 gwrdoeth. Fi allwn ni gael 4. Ac o'n i'n meddwl, fixed it. Bydda hwnna'n iawn. Ond neu byth anghofio hi'n troi'n rownd ata i, na, da chi ddim yn neall i, Mr Edwards, meddai. Dwi eisiau mhlentyn i fod yn un o'r 3. Wel, dicyn ni. Peth felly ydy ffydd. Jyst weithiau dydy'r 3 ddim yn ddigon. Mae 4 yn oce. A 5. A mwy. A faint ohonyn nhw meddan nhw wrth y cyfmaill yma, wrth chi achub. Oeddan nhw'n meddwl 4 neu 5. Ond fe chybodd o dros 200 yn do. Oherwydd bod o wedi meiddio dweud. Dwi'n dweud na wrth eich na chi. A dwi'n meiddio dewis ffordd amgen. Wrth i ni baratoi rwan yn mynd at llwybr y cyfamod o fara a gwyn. Da chi gadewch i ni weld yr amgen. I ni ddewis y ffordd arall. Ac ar yr ystwyll i ddychwelyd gartra ar hyd ffordd arall. Amen. Gadewch i ni ganu felly yr emyn nesaf, emyn 633, tydyf yr hodio ffordd y maes, ro torri grym y bedd, yn yna mewn calona oer y fflam o ddwyfol hedd. 633.
Gadewch gweithio i ni nesau at fwrdd yr arglwydd. Gan obeithio bod chi gyd yn ymwneud. Y gwir a'r bywiol y ddiw. Yn honest bywyd o'r holl greadigaeth. Yr wyt ti yn telyngu pob clod. Yn y dechreuad roddais i'r cread bwrpas. Gan ysgaru'r tywyllwch a holeini, rhoi anadl ac egni i bopeth byw. A'n gwneud ni at y ddelwyd y hun, i fod yn blant i ti. So ddiolch a chlod i ti dy fod erioed wedi arwain dy bobl o gaeth ddiwedd i ryddid. O anobaith i obaith. Wedi datguddio i ni dy drigaredd ac wedi'n galw ni nôl atat dy hun. Yn dy gariad ato ac yn flawned yr amser, anfonais dy fab i fod i ni'n waredwr ac yn ardwy. Daeth y gair yn gnawd mynd byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a pechodau'r holl byd, dioddeddo angau ar y groes. At gyfodau ster i fywyd mewn buddigoliaeth. A ddyrchafu mewn gogoniant i fod yn ardwydd ar bob peth. Ac i eiriol drosom ni. Felly gyda ganylion ac archynylion a holl gwmpeini nef, molwnd y enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd ardwydd, ddiw pob gallu a gryn. Nef a ddiar sy'n llawn wrth ogoniant. Bendigedig yn hwn sy'n dod yn enw'r ardwydd. Hosanna yn y gwrcha. Felly, ddiw cariadus, dathwn ein gwaredigaeth gan goffau abeth Crist y fab, unwaith am byth ar y groes, a buddigoliaeth ei atgyfodiad, a disgwylion ei ddefodiad eto mewn gogoniant. Anfod ysbryd glân arnom mwyn ni swyth ffydd gael ein porthi drwy'r hoddion hyn, o ddara a gwir, a chorff a gwaed dy fab, a'i llenwi a'ch bywyd a thaioni di. Unna ni yn Christ, a hoi ni dy ras a'r dangnefedd, mwyn i ni gyflawni dy waith, a bod yn gorff iddo yn y byd. Swyddo gydag ac ynddo yn undod yr ysbryd glân, y boi tîm dad o llalluo, yr holl anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mewn yn ddod i'r chymyn yr arglwydd Iesu Grist, ac cof amdano y gwnawn ni hyn. Yr hwn yn os y brydychwyd ac ymerodd fara, ac wedi ddodiolch o'i torrodd, a dwedodd hwn i fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn, cof amdana. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro y ryfwch cof amdano. Oen Duw, sy'n dwy'n ymaith bechodau'r byd, sy'n garharthyn. Oen Duw, sy'n dwy'n ymaith bechodau'r byd, sy'n garharthyn. Oen Duw, sy'n dwy'n ymaith bechodau'r byd, dyddo i ni dangnefedd. Dewch, derbyniw gorff a gwaed
yn Eglwys y Crwys a roddwyd droso, ac yn borthwn arno yn ein calonnau, drwy ffydd. Gawn ni diolch. Crys y wir gwynfydden. Ein tad, diolchwn i ti am y fraint o gael dod at dy fod, i edrych mewn rhyfeddol ar y gwaith a gyflawnodd ein gwaredwr, trwy ei farwolaeth ar y groes. Trwy ddoer o chlymwn i ti yn hunain yn unidiau ancyr, i fod yn abed byw sanctaidd a derbyniol gen i ti. Cadw ni o fewn cymdeithas ei gorff yr Eglwys, a danfon ni allan oddi yma yng ngrym dy ysbryd, i fyw ac i weithio clod ac ogoniant i ti. Amen.
Gadewch i ni nawr ganu yr emyn ola, emyn hyd 87. I ddiw y dechreuadau, o'n fawl am ddalen lan. 87. Diolch o galon. A'i fab ys I Grist yn Harfwyd. A bendith Duw a lluodd y tad yma ar ysbryd glân, a fon eich byth, ac a drigo gyda chi yn ostau. Amen. Amen.